Salam di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Kiranya Allah yang Maha Kuasa memberkati setiap umat Tuhan yang mendengar firman Tuhan pada hari ini. Sebelum kita meneruskan, sebelum kita mendengar firman Tuhan pada hari ini, mari kita berdoa. Kita berdoa bersama. Bapa kami yang ada di dalam kerajaan Allah, kami bersyukur karena kami diberi peluang untuk mendengar firman-Mu, untuk merenung firman-Mu. Kami bersyukur Tuhan, peluang yang ada ini kami pergunakan dengan sebaiknya untuk belajar firman-Mu. Tuhan, ini hamba-Mu, pakailah, urapilah setiap perkataan, setiap ucapan yang disampaikan, agar umat Tuhan yang mendengar firman Tuhan pada hari ini diberkati Tuhan, diteguhkan, dikuatkan iman mereka. Ini doa hamba-Mu dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami berdoa. Amin. Tema khotbah kita pada hari ini ialah janji utama bagi orang yang percaya. Janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Janji inilah yang mendorong kita, yang menguatkan iman kita, agar kita sentiasa mengasihi Tuhan, melayani Tuhan dalam hidup ini. Janji utama bagi orang yang percaya. Ada 5 janji yang akan kita belajar pada hari ini. Janji utama yang Tuhan beri kepada kita agar iman kita sentiasa teguh, sentiasa kokoh dalam Tuhan. Yang pertama, janji utama bagi orang yang percaya. Ada keselamatan dalam Tuhan. Ada keselamatan dalam Tuhan. Inilah janji paling utama yang harus kita ingat, yang harus kita yakin. Menurut Alkitab, 1 Yohanes bab 5 ayat 11 hingga 12. 1 Yohanes bab 5 ayat 11 dan 12. Firman Tuhan. Inilah kesaksian itu. Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam Anak-Nya. Barang siapa memiliki anak, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki anak, ia tidak memiliki hidup. Merujuk kepada anak di sini ialah Yesus Kristus. Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam Anak-Nya, yaitu Yesus Kristus. Barang siapa memiliki Yesus, ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki Yesus, ia tidak memiliki hidup. Satu kenyataan yang amat keras, yang amat teguh, yang amat kukuh. Saudara-saudari, inilah janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Ada keselamatan, ada kehidupan dalam Tuhan. Hidup ini akan berakhir. Hidup di dunia ini akan berakhir. Tetapi hidup yang kekal bersama Bapa di surga selama-lamanya. Kekal selama-lamanya. Percaya pada hari ini, saudara-saudari yang saya kasihi. Percayalah. Ada keselamatan dalam Yesus Kristus. Bila mana kita menerima Yesus dalam hati kita, bila kita memanggil Yesus dalam hidup, menjemput Dia menjadi Juru Selamat, kita akan memiliki keselamatan. Kita akan mendapat keselamatan kehidupan dalam Tuhan Yesus Kristus. Hanya dalam Yesus ada keselamatan. Saudara-saudari yang saya kasihi, mari pada hari ini buat keputusan untuk menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Menurut Alkitab, barang siapa memiliki Yesus,
ia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki Yesus, ia tidak memiliki hidup. Saudara-saudari, jika Yesus ada dalam hati Anda pada hari ini, maksudnya Anda memiliki kehidupan yang kekal. Ini janji yang utama bagi orang yang percaya. Yang kedua, janji utama bagi orang yang percaya, ada pengampunan. Ada pengampunan dalam Tuhan. Setiap pribadi kita cenderung melakukan sesuatu yang tidak baik di depan Tuhan, tidak menyenangkan Tuhan. Tetapi Tuhan memberi jaminan, ada pengampunan. Ada pengampunan dalam Tuhan Yesus Kristus. Menurut Alkitab, 1 Yohanes bab 1 ayat 9. 1 Yohanes bab 1 ayat 9. Firman Tuhan. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Menyucikan kita dari segala kejahatan. Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Saudara-saudari, ini janji yang utama bagi Anda dan saya yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Kita tak sempurna. Kadang-kadang kita lupa dengan firman Tuhan, lupa dengan perintah Tuhan. Tuhan memberi jalan keluar. Menurut Alkitab tadi, jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Mari pada hari ini datang kepada Tuhan, mohon pengampunan. Bila Anda rasa bersalah, telah melakukan sesuatu yang tidak menyenangkan Tuhan, datang kepada Tuhan. Jangan tunggu lama-lama. Jangan pikir, esok lah, minggu depan lah, tahun depan lah, saya minta pengampunan. Bukan. Hari ini, now, ask for forgiveness. God will forgive each one of us. Tuhan mengampuni. Ini janji utama Tuhan bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Ingatlah, Tuhan siap mengampuni dan membersihkan kita dari segala kejahatan kita. Ingat, Tuhan mengampuni. Yang ketiga, janji Tuhan untuk orang yang percaya. Janji utama bagi orang yang percaya Tuhan Yesus Kristus. Ada kemenangan dalam Tuhan. Ada kemenangan dalam Tuhan. Sebagai orang Kristen, hidup ini seperti satu perlombaan, satu pertempuran. Ada kemenangan dalam Tuhan. Begitu banyak pergumulan dalam hidup, pencobaan. Begitu banyak cemaran dalam hidup. Percayalah pada hari ini, Tuhan memberi kita kemenangan. Menurut Alkitab, Roma 8 ayat 37. Roma bab 8 ayat 37. Alkitab katakan, tetapi dalam semuanya itu kita lebih dari orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita, yaitu Yesus Kristus. Dia mati di kayu salib untuk dosa kita. Dia menebus dosa kita. Dia membebaskan kita dari pelbagai ikatan kuasa kegelapan. Percayalah, Tuhan memberi kemenangan. Dalam hidup ini banyak cemaran, baik dalam keluarga, baik di tempat kita bekerja, baik dalam masyarakat, banyak cemaran, banyak cobaan.
Tuhan menjanjikan kemenangan di atas segala pencobaan, di atas segala pergumulan, kesusahan yang kita hadapi. Saudara-saudari, ingat, ini janji utama bagi orang yang percaya pada Tuhan. Bila kita mengakui Yesus sebagai juru selamat, bila Yesus ada dalam hati kita, Dia memberi kita kemenangan. Hari ini saya menyeru sekali lagi, ambillah, jemputlah Yesus Kristus dalam hati. Menurut Alkitab tadi, kita lebih daripada orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Yesus Kristus mengasihi kita. Dia mahu kita hidup dalam kemenangan. Dia mahu kita berjalan dalam kemenangan. Ini janji Tuhan. Janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, kita diberi kemenangan. Diberi kemenangan. Percayalah, apapun yang Anda hadapi, apapun halangan yang Anda hadapi pada hari ini, datang kepada Tuhan. Dia memberi kemenangan kepada orang yang mengasihi Tuhan, kepada orang yang setia kepada Tuhan, kepada setiap orang yang hidup menurut kehendak Tuhan. Percayalah, Anda akan diberi kemenangan di atas pencobaan, di atas halangan yang Anda tempuhi. Yang keempat, janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Janji utama bagi orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, doa kita dikabulkan. Permohonan kita dijawab. Doa kita dikabulkan. Ini janji yang terbaik. Setiap orang ingin doanya dijawab. Hanya orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, yang yakin kepada kebenaran firman Tuhan, mengetahui doanya dijawab. Doa mereka dikabulkan. Menurut Alkitab, Yohanes 16 ayat 24. Yohanes 16 ayat 24. Yesus berkata, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku, dalam nama Yesus. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Bayangkan, Yesus berkata kepada murid-muridnya masa itu, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku, dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mintalah, maka kamu akan menerimanya. Mintalah, maka kamu akan menerimanya, supaya penuhlah sukacitamu. Saudara-saudari yang saya kasihi, hari ini Tuhan mahu kita minta. Menurut Alkitab, sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku, kata Tuhan Yesus Kristus. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu dalam Yesus Kristus. Saudara-saudari, mari kita datang kepada Tuhan, berdoa. Seperti masalah COVID-19 ini, jutaan orang sudah dijangkiti penyakit ini. Ratusan jiwa telah korban. Dan seluruh dunia menghadapi masalah, baik dalam ekonomi, baik dalam apapun yang kita telah rancangkan. Semua ditunda ataupun dibatalkan. Satu masalah yang paling besar di dunia tahun 2020. Menurut firman Tuhan yang dibaca pada hari ini, mari kita berdoa bersama. Sampai sekarang kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku, kata Tuhan Yesus Kristus. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Maksudnya kita akan gembira,
kita akan bersuka cita bila doa kita dijawab. Saudara-saudari yang saya kasihi, yang sentiasa saya ingat dalam doa, mari kita berdoa. Istiharkan janji Tuhan dalam firman Tuhan Yohanes 16 ayat 24 ini. Yohanes 16 ayat 24 ini. Sampai sekarang, kata Tuhan Yesus Kristus, kita belum minta, mintalah. Bagi saya sentiasa doa. Mohon belas kasihan Tuhan agar menghapuskan COVID-19 ini dari muka bumi, supaya kita bebaslah bersekutu bersama, memuji Tuhan bersama, mengunjungi saudara mara kita seperti sebelum ini. Percayalah, ini janji Tuhan, ini kebenaran Tuhan, janji utama bagi orang yang percaya pada Tuhan. Doa kita akan dijawab, doa kita dikabulkan. Bahasa yang mudah terdengar, doa kita dikabulkan. Yang kelima, yang terakhir, janji utama bagi orang yang percaya. Janji utama bagi orang percaya, yaitu Tuhan hadir di tengah orang beriman. Tuhan hadir di tengah orang beriman. Ini janji Tuhan. Dimanapun kita berkumpul pada hari ini, dimanapun kita berada menyanyi memuji Tuhan pada hari ini, Tuhan berjanji datang duduk bersama kita, mendengar doa kita, melihat kita menyanyi, melihat kita mendengar firman Tuhan. Satu janji yang amat mendorongkan, yang menguatkan iman kita menurut firman Tuhan, menurut Alkitab. Matius 18 ayat 20. Matius 18 ayat 20. Yesus berkata, sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah-tengah mereka. Matius 18, 20. Saya baca lagi. Yesus berkata, sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di situ Yesus ada di tengah-tengah mereka. Masa PKP ini, PKPP ini, PKPB dan sebagainya, kita diarahkan tinggal di rumah. Kita dinasihatkan duduk di rumah. Kalau tak ada urusan penting, kita tak perlu keluar. Baik hari Isnin, Selasa, bahkan hari Minggu. Kita dinasihatkan tinggal di rumah. Menurut ayat ini, tepat sekali. Kita berkumpul di rumah bersama keluarga, bersama anak-anak, tinggal di rumah. Tuhan hadir di tengah kita. Tuhan hadir di tengah orang yang beriman kepada Tuhan Yesus Kristus. Jadi jangan risau, kita tidak ke gereja sekalipun, Tuhan hadir. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di sana Yesus hadir di tengah-tengah kita. Percayalah pada hari ini, saudara-saudari yang saya kasihi. Percayalah, Tuhan hadir di tengah kita. Tuhan duduk bersama kita. Tuhan berdiri melihat kita menyanyi memuji Tuhan di rumah kita. Bayangkan, di mana 2-3 orang berkumpul dalam nama Tuhan. Di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam nama Tuhan. Maksudnya paling kurang pun suami istri, paling kurang pun dengan anak-anak, 2 atau 3. Kita menyanyi, kita membaca firman Tuhan, kita muliakan Tuhan. Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Satu janji
yang amat mendorong kita, yang membuat kita rasa Tuhan sentiasa hadir, melihat keperluan pribadi kita, melihat keperluan rohani kita, melihat pergumulan kita. Tuhan hadir. Di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, kata Tuhan Yesus, Dia hadir di tengah kita. Saudara-saudari, dimanapun kita berada, baik di rumah, baik waktu kita kerja, di pejabat, di sekolah, Tuhan hadir. Inilah 5 janji Tuhan, 5 janji utama bagi orang yang percaya. Janji yang terindah, janji yang menguatkan iman kita, janji yang membuat kita tetap setia kepada Tuhan, membuat kita semakin dekat dengan Tuhan. Ada keselamatan, ada pengampunan, ada kemenangan, doa dikabulkan, Tuhan hadir di tengah orang beriman. Tuhan hadir di tengah orang beriman. Percayalah, pada hari ini Tuhan sentiasa bersama kita. Kiranya firman Tuhan pada hari ini, yang kita dengar pada hari ini, menguatkan, mendorongkan, mengangkatkan iman kita dalam Tuhan. Mari berdoa. Kita berdoa bersama. Bapa Surgawi, kami telah mendengar firman-Mu. Kami telah merenung firman-Mu Tuhan. Ini janji-Mu Tuhan. Engkau memberi kami keselamatan. Engkau memberi kami kemenangan. Doa kami dijawab Tuhan. Engkau hadir di tengah kami Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Hamba berdoa pada hari ini agar firman-Mu Tuhan menjadi pegangan kami. Janji yang Tuhan berikan ini Tuhan membuat setiap umat-Mu tetap setia, tetap teguh dalam iman. Bapa Surgawi, kami perlu pertolongan-Mu, kami perlu pimpinan-Mu Tuhan, agar kami sentiasa ingat janji-Mu Tuhan yang menyelamatkan kami, yang mengampuni kami, yang menyertai kami, yang hadir dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan. Segala hormat dan pujian kami kembali kepadamu pada hari yang indah ini. Di dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus kami sudah berdoa. Amin. Sekian, Tuhan berkati. Amin.